Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ihuna kènè'èn. Ihuna kènè'èn. Allahumma shalli wa sallim ala asyrafi khalqillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad. Halo. Shalawat kamma nèka? Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin al-afadil, dâ' sadhâjâna para rabu, para undangan, para tokoh masyarakat, para kiai, para wali santrè Madrasah Diniyah Al-Hikmah. Wabil khusus dâ' panjhennengnganèpon Al Ustadz Kiai Baidawi sè abdhina ta'zimi selaku pangasuh madrasah ka'dinto, dan juga para adik-adik sè ampon diwisuda pada malam hari ini. Semoga panjhennengngan kabbhi mbiyan sadhâjâna mendapatkan ilmu yang barokah dan bermanfaat. Amin, Allahumma. Mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ ana' sè tondhu' ka orèng towa. Amin jhâ' ghung-nangghung, paranyèng, yu. Mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ ana' sè ta' pengko. Mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ ana' sè ta' ngalama'. Mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ ana' sè ta' maghellin. Mangkèn bânnya' na'-kana' ngalama'. Ongghuwân. Bânnya' na'-kana' maghellin. Bânnya' na'-kana' manangèsan orèng towa. Bânnya'. Sè kamma'an kabâlâ ka ghulâ. Mandhâr-mandhâr dhâddhi ana' sè ongghu-ongghu bisa ngangghuy kaèlmona. Amin. Sadhâjâ mandhâr ollè barokahna. Amin, Allahumma amin. Sesuai kalabân nyama lembaga madrasah è ka'dinto Al-Hikmah, mandhâr-mandhâr ka'dinto tempat dhâddhiyâ tumbuhan-tumbuhan hikmah yang bisa disebar ke mana-mana. Amin, Allahumma amin. Sesuai kalabân dhâbu, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Sapa orèng sè èparèngè hikmah, maka orèng tersebut telah diberikan padanya khairan katsira, kebaikan yang banyak. Akan tetapi Ibnu Abbas menafsirkan dengan amwalan katsira. Mandhâr-mandhâr santrèna kabbhi dhâddhi orèng sè bânnya' dhunnyana. Amin. Rèng towana ghâmpang nyarè pèssè. Amin. Polana nya'-nyèyor larang. Amin. Bhender larang nya'-nyèyor. Teppa' ka nya'-nyèyor dâ' remma carana. Para rabu rahimakumullah, berbicara tentang anak, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâlem sèttong hadis, "Addibu auladakum tsalatsa khisalin." Dhâbuna Nabi, "Didiklah anak-anak kalian tsalatsa khisalin, tiga perkara." Yang dimaksud dengan kalian di sini siapa? Sè èkoca' kalian neng hadis ka'dinto siapa? Ghuru, bânnè. Sè èmaksud kalian adalah para orèng seppo. Kè'-lakè' sè ako'-songko' sè bâdâ è bâbâna terop, ka'dinto sè maksud kalian. Rèng binè' sè adhung-kodhung abâ-jilbab sè bâdâ è teras, ka'dinto sè èkoca' sampèyan. Maka kalian sadhâjâ mendapatkan perintah dari Rasulullah untuk mendidik putra-putra panjhennengngan tello' parkara. Bârâmpa, yu? Oh, arapa kompak, yu? Bârâmpa, yu? Korang ranyèng, yu? Korang ranyèng? Ghi pon cokop. Yang pertama, hubba nabiyyikum. Yang pertama, kita diperintah oleh Rasulullah untuk mendidik anak-anak kita supaya mencintai Rasulullah sallallahu alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ana' èsoro bân Kanjeng Nabi bâlâi ma'lè cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' sampè' cinta'an ka pemain sepak bola. Mangkèn orèng pas liburan ka pemain sepak bola, èngghi napa enten? Pembalap GP, MotoGP, apal kabbhi. Na'-kana' nèka nè apal nyamana kabbhi. Molaè Rossi amaèn, toguwân è adâ'na TV. Èngghi napa enten? Èsoro noro' sholawatan lè' ètapalè', èsoro noro' jam'iyah tahlilan lè' ètapalè', èsoro asakola umur jauh. Inilah yang terjadi pada zaman sekarang. Betul tidak? Mangkana, ajarkan putra-putri kita untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ajarkan anak kita pateppa' mon maca shalawat. Bâdâ orèng maca shalawat èbâca la-sala. Allahumma shalli ala Muhammad, pas èbâca Allahumma salli. Bâdâ maca ghânèka. Allahumma salli, salli. Shalli bâca salli. La paya dhi. Mon shalli, ya Allah, shalli, semoga Engkau memberikan rahmat-Mu. Mon salli, ta' la paham ma'na ngorot. Ngorot napa ghânèka? Mangkana kita harus mendidik anak kita, matao ngajhi mereka kaangghuy mateppa' makharijul huruf. Ta' osa pot-repot, la pangajhi neng kanto neng Al-Hikmah. "Idz wajibun alaihimu muhattamu qabla syuru'i awwalan ay ya'lamu makharijal hurufi was sifat liyantiqu bi afshahil lughat." Sebelum maca Quran, ajari dulu anak-anak kita bagaimana makharijul hurufnya, pateppa' ngoca' a, pateppa' ngoca' a, kadhâng a èbâca a, a èbâca nga, nga salèpan malolo. Naudzubillah min. Neng-enneng terro sowarghâ. Neng-enneng terro bidadari. Maca Quran la sala. Bâdâ nga' nèka? Sè kamma orèngnga? Cinta ka Kanjeng Nabi dâ' remma ma'nana? Cinta ka Kanjeng Nabi ma'nana adalah dengan suka hati kita, tulus kita melakukan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sobbu. Sobbu dua raka'at, raka'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua raka'at sebelum subuh, yakni qabliyatas subhi, dhâbuna hadis, itu lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Tanamkan kebiasaan pada anak-anak kita kaangghuy ngalakonè sholat qabliyatas subhi. Tapè jhâ' karo ghun ana'na malolo sè èsoro abhâjâng qabliyatas subhi, sementara ana'na èsoro, eppa'na cèlèker neng è kamar ngaola' ker-tanoker. Bâdâ nga' nèka? Mon, maaf saporana. Mon eppa'na cèlèker neng è lem kamarra, ana'na bunter bâdâ è buru mana mèjana. Èngghi napa bhunten? Mon eppa'na mècè' salèmot, ana'na nambâi salèmot. Lebur pas, mot-salemotan kabbhi. Biasakan ana', conto palèng ghâmpang, pon. Qobliyah subhi, ini sunnah. Mon subuh la jhâ' bahas, karena merupakan fardu. Cong, ayo, bhâjâng, Na'. Qobliyah subhi. Katondhu, Pa'. Nyongngo' Messi ghi' bhuru marè, Pa', 1.30. La, jhâ' tèdung kaadâ' bân. Bân mon tèdung marèna, Cong. Marè bhâjâng subuh, tèdung kol 4.30 marèna. Èngghi, Pa'. Bhârengin ana'. Adzan subuh, jawab adzan, salat qobliyah subhi, langsung iqamah, bhâjâng bân ana' berjamaah. Bagus. Ini ajaran orang tua sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè enga' nèka mangkèn sulit. Malarat enga' nèka mangkèn. Na'-kana' mangkèn modella ma' dhi' èsoro abhâjâng, èsoro ongghâ ka langghâr, èt-pelè'ètan. Bhender? Èngghi. Èsoro ongghâ ka langghâr, bâdâ è dâjâ langghârra, na'-kana' mangkat, mangkat dâ' lao', bâdâ nga' nèka. Bâdâ sè saktèyan polè. Dâpa' ka langghâr, sapèdana orèngnga tadâ'. Sè dâpa' ka langghâr sapèdana, orèngnga tadâ'. Bâdâ sè lebbi gawat polè, sapèdana dâpa' ka langghâr, sandal dâpa' ka langghâr, orèngnga èlang. Bâdâ nga' nèka? Iyâ, mon bâreng towan ta' taman ètoro'. Coba mon mangajhi pottrana conto ka Bintara Dawi. Sesekali ca'-oca'an seminggu sakalèyan toro'. Lihat, jujur atau tidak tang ana'. Kontrol. Mon pas èocol paju ka ma' kaèna, ya tolos. Sè andi' tanggung jawab bânnè Bintara Baidawi bân para guru. Sè andi' tanggung jawab para panjhennengngan bâng-sèbâng orèng seppo. Orèng seppo. Jhâ' passra'aghi bungkol ka ma' kaèna, tang ana' dhâddhi panjhâ' bâtang kèyaè la, ba, ba, ba. Jhâ' la pola, ya. Mangkana di saat Iskandar Dzulkarnain ditanya oleh seorang temannya, "Wahai Iskandar Dzulkarnain, kenapa Anda lebih ta'zim terhadap guru Anda daripada kedua orang tua Anda?" Anapa panjhennengngan ma' lebbi menghormati ka ghuruna daripada menghormati ke kedua orang tuana panjhennengngan? Sè biyasa orèng kan ngormatè orèng towa. Tapè Iskandar Dzulkarnain lebih ta'zim terhadap gurunya daripada kedua orang tuanya. Faqal, Iskandar menjawab, "Aku lebih ta'zim terhadap guruku daripada kedua orang tuaku karena mon tang orèng towa arowa sè mabâdâ engko' neng è dhunnya. Engko' lahir dâri orèng towa, engko' lahir dâri seorang ibu. Itulah orang tua. Akan tetapi guruku itu adalah orang yang bisa mengangkat aku ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ka'dinto Iskandar Dzulkarnain lebih ta'zim terhadap gurunya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakandhâng orèng ghuruna èghâbây nè-bânnèyan, betul? Ghuruna èghâbây kabânta, betul? Ghuruna èca'-koca'è, betul? Tidak boleh. Abu Hanifah adhâbu, dhâbuna Syekh Az-Zarnuji, "Ma wasala man wasala illa bil hurmah." Orang yang sukses, murid yang sukses, santri yang sukses, pengusaha yang sukses, semuanya menjadi sukses, satu kuncinya, hurmah. Apa itu hurmah? Ta'zim. Apa itu ta'zim? Ngormat. Apa itu ngormat? Arghâ, arghâ. Coba paranyèng, satu, dua, tiga. Arghâ. Arghâin. Pahatanya sè budi. Arghâna bârâmpa ra? 1.300, ta? 10.000 ollè 2 kilo, ta? Èagghep sellak pondo, ta? Ngargain maksoddhâ menghormati. Ka'ènto cara sukses kita. Dan ini bagian daripada cara-cara yang lazim ditinggalkan oleh kita pada zaman sekarang. "Wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmah." Dan juga orang yang gagal, bisanya gagal, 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 santrè gagal, murid gagal, tadâ' laèn sebabbhâ. Satu, tarkil hurmah. Karena tidak bisa ta'zim terhadap gurunya, ta'zim terhadap kedua orang tuanya. Na'udzubillah min dzalik. Mandhâr-mandhâr sadhâjâ para santrè ka'dinto dhâddhi santrè sè bisa ta'zim ka guru bân ka orang tuanya. Amin, Allahumma amin. Itulah bagaimana cara kita mencintai Rasulullah, kita dengan mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Ghazali dalam kitab Mukasyafatul Qulub mengutip akan macam-macam cara refleksi arti sebuah cinta. Cinta ka Kanjeng Nabi dengan mengikuti sunnah Rasul. Cinta ka Allah dengan cara taat, melakukan kewajiban kita, menjauhi larangannya. Betul? Cinta ka sè binè', noroten bur-lebur sè binè'. Betul? Kèng jhâ' rot-toroten rasa ra ghâllu. Rèng binè' biyasana tadâ' marèna. Betul? Rèng binè' napa toroten. Kèng jhâ' toroten ro-torot ghâllu. Ta' kèra padâ marèna biyasana. Soalnya rèng binè' alpo'. Wah, paya lor arè. Rèng binè' alpo'. Ngoca' sè budi, "Wah, ca'na sè ra ghulâ alpo' ra. Enten ra. Sehat ghulâ." Bah, alpo' rèng binè'. Buktèna, rèng binè' sakadhâng mènta kodhung ka sè lakè' règhâna 20.000. Ta' èmellèyaghi bân sè lakè', dhuson ta' marè satengnga bulân, bhender? Mènta pèssè 100, mellèya beddhâ', malè kinclong mowana. Malè glowing, bhender, yu? Sè lakè' ngoca', "Dâ' kadâ', Lè', ko' ghi' ta' andi' pèssè satèya. Dântè' kadâ' satengnga bulân aghi'." Dung-moraddung pètto arè pètto malem. Bâdâ sè nga' nèka? Pon-pon ta' osa kabâlâ orèngnga. Ekspresi cinta itu berbeda. Orèng binè' ka rèng lakè' laèn carana. Sareng sennengnga. Oh, tang lakè senneng songko' potè. Mellèyaghi songko' potè. Mon sè lakè senneng songko' potè, mellèyaghi songko' celleng, ya ta' kèra èangghuy. Betul? Tang lakè senneng roko' pèsèlan, mellèyaghi bhâko. Coba, bâdâ ra kan sampèyan senneng ka, anu, pèsèlan, bâdâ, sè omong. Nyaman, banyak-banyak bendhâna. Mon tang lakè ta' endâ' jâ, Surya ta' endâ' jâ, arapa? Langsung ngeddhâ. Tang lakè mon bânnè roko' Gudang Garam ro ya, langsung mabuk pas dâ' remma, misel. Nyaman lakè'an bâji, mellèyaghi pèsèlan. Tapè sabhâligghâ, mon sè lakè senneng ka roko' Gudang Garam, dhâddhina yakni sè bâdâ filterra, jhâ' bherri' pèsèlan, ta' kèra ya karoko'. Palèng pas ngoca' ka sè binè', "Ya' kalabân la, kemmèna la." Èko palèng. Harus tanggap kita. Cintana santrè ka ghuru, dâ' remma nyarè ghembhârâ ghuru, di saat langghâr kotor, ta' osa asoro, sapoèn. Betul? Masa asapona ghi' bhindhâr dâwi? Ngosot cendela ghi' bhindhâr dâwi? Cangkolang, jeddhing kotor, sè ngontrol ghi' ma' kaèna. Ta' la cangkolang ghâllu, bâdâ nga' nèka? Rèng towana cè' karo ghun matoro' pottrana malolo cengngo', oh, langghâr kotor. Kosodhâghi. Nu'man bin Tsabit Abu Hanifah, di saat mangaji sèttong pottrana ka sèttong ghuru, satu huruf dia bayar dengan 1.000 dinar. Maaf, 1.000 dirham. Satu huruf, loh. Bârâmpa sè dirham? Coba bantu hitung. Sadirham 40, korang lebbina 49.500. Angghep pon ghâmpangnga 50.000. 50.000 kalè 1.000. Sanapa? Ayib, sanapa, Yib? Sekitar 50 juta. Satu huruf 50 juta. Coba abhâreng, satu huruf 50 juta. 50 juta. A. Ba. Berapa, Bang? 50 juta kali dua, 100 juta. A, ba, ta, sa. Bo, empa' pon. Abu Hanifah. Tapè Al-Ustadz bin Dardawi ta' kèra ngarep ka'ènto. Sè penting ilmuna barokah bân manfaat. Ka'ènto merupakan ukuran dâ' remma. Apa nilai dâ' remma? Ilmu tadâ' nilaiya. Dhâri rajâ nilai sampè' dâlâ tadâ' nilai, ta' nèng règhâin. Mangkana mon urusan ilmu jhâ' ghâ'-ngaghâ'. Alhamdulillahilladzi akrama syarrafa bani Adam bil ilm. Maha suci Allah yang telah memuliakan Bani Adam, umat manusia, dengan ilmu. Manossa bân hèwan padâ. Manossa lakè', hèwan bâdâ sè, ayo. Manossa lakè', hèwan bâdâ sè, bâdâ sapè lakè' napa sobung? Bâdâ sapè lakè' napa sobung? Manossa binè', sapè bâdâ binè'. Bâdâ sapè binè' napa sobung? Bâdâ sapè binè' napa sobung? Bânnya'. Bânnya'. Manossa lakè', embi' lakè', bâdâ napa sobung? Bânnya'. Manossa lakè', embi', manossa binè', embi' binè', bâdâ napa sobung? Bânnya'. Padâ. Manossa, maaf, saporana cangkolang, ghi. Manossa ngandung, sapè ngandung. Padâna bhunten? Padâna bhunten? Manossa ngakan, sapè ngakan, padâna bhunten? Padâna bhunten? Padâ ngakana, kèng sè èkakan ta' padâ. Manossa ngakan, sapè ngakan, padâ ngakana, kèng sè èkakan ta' padâ. Napa? Mon manossa sè èkakan sè dhâ'âr roti bân nasè', kèng mon sapè sè èkakan adalah, betul? Betul? Kèng padâ manossa ngènom, sapè pola mè' bâdâ orèng Dukomer andi' sapè ta' ngènom. Coba lagghu' jhâ' ènomèn sapèna, sabulân bhâi. Matè palèng. Manossa ngoso', sapè padâ tao ngoso'. Betul? Berarti, bah, coba tatangghâna panjhennengngan la salaèn, coba. La salaèn. Ngoso'. Sapè, ngoso' kèya. Mon ta' parcajâ, coba antarèn sè andi' kandhâng, ghudhâ sapèna. Nyasodhuk bân sapèna, potong sampèyan embu, bah. Betul? Manossa anapso, sapè, halo. Manossa anapso, manossa andi' napso, sapè andi', èngghi napa bhunten? Mon pas sapè ta' andi' napso, ta' kèra bâdâ empè', ten. Èngghi napa bhunten? Adâ' napso kèya. Sapè anapso. Sapè iyâ napso kèya. Tapè bâdâ sè ta' padâ manossa bân hèwan, napa? Ilmu. Napa? Ilmu. Ta' padâ. Mon manossa bisa, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Bisa. Mon sapèna rèng Dukomer bâdâ sè bisa maca nga' nèka. Hah? Mungkin bâdâ belliyâ larang bân ghulâ. Yâ, kor jhâ' poterèn memori, kor. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Manossa bisa. Tapè hèwan ta' bisa. Manossa andi' akhlak, hèwan ta' andi' akhlak. Ilmu yang membedakan manusia dan hewan. Mangkana tong-ontongnga kita dhâddhi manossa. Tapè sakadhâng manossa lebbi parah daripada hewan. "Ulaika kal an'ami bal hum adhall." Akan tetapi manusia terkadang lebih parah daripada hewan. Buktèna, manossa andi' akal, tapè maaf, sakadhâng akalla ta' èangghuy, akalla sè bâ' è budi. Conto, pon jelas bhârâng haram, sudah nyata itu bukan haknya, bânnè bâtessa, èsèt-èrsèt, èsèt-èrsèt, bâtes paghâr tana andi'na tatangghâna. Betul napa tidak? Èrsèt sasenti, èrsèt 2 senti, èrsèt sakèlan, èrsèt satengnga meter. Onèng itu haram, onèng itu bukan haknya. Andi' akal, tapè akal ta' èangghuy. Maaf, dia lebih parah daripada kambing. Bu, ma' kasar, ora, Bu, enten ta' kasar. Coba dibuka, "Ulaika kal an'am bal hum adallu." Mereka sama halnya dengan ibin, onta, sapi, kerbau, bal hum adall, malahan mereka lebih tersesat, lebih buruk daripada itu semua. Kenapa? Mon jhât sapè embi' maklum sudah ta' andi' akal, kèng manossa andi' akal, kèng akalla ta' èang. Betul? Betul. Manossa èberri' bân Allah hal yang paling sempurna, akal. "Innama yatadzakkaru ulul albab." Sè andi' akal orèng sè bisa èbâlâi. "As-sa'id man wu'idha bi ghairi." Orèng sè ontong, orèng sè bisa èpaènga'. Mangkana mon èpaènga' bân orèng kodhu endâ'. Mon orèng ta' endâ' èpaènga', alamat dhâddhi orèng calaka'. Naudzubillah min. Betul. Seorang istri kodhu endâ' èpaènga' bân sè lakè', seorang suami kodhu endâ' èpaènga' bân sè binè', seorang santrè kodhu endâ' èpaènga' bân ghuruna. Karena sadhâjâ sobung laèn, sadhâjâ hanya mencari ridha Allah Subhanahu, mandhâr sadhâjâna ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubba nabiyyikum. Yang pertama, kata Nabi, didiklah anak-anak kita untuk mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Yang kedua, ahli baiti. Didiklah anak kita untuk mencintai keluarga Rasul. Habaib syarifah, molja'aghi potona Kanjeng Nabi. Jangan dihina mereka. Tapè sènga', kadhâng bâdâ orèng, orèng ghellâ' mowana amowa Arab, tapè bânnè orèng Arab. Tè-ngatè. Kodhu jelas. Dhâddhi jhâ' pas, wuh, orèng ma' èlèng orèng loncong rowa, kana'. Habib rowa. Belum tentu. Belum tentu. Kèng mon jhât pon nyata-nyata, tolong jangan dihina, jhâ' ca'-koca'èn. Mangkana dhâbuna sèttong kètab, dhâbuna Nabi, "Yushiku ayya'tiyani malakul maut." Malaikat maut sebentar lagi akan datang padaku, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Taraktu fikumul tsaqalain." Aku tinggalkan dua perkara, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku titipkan dua perkara. Yang pertama, kitab Allah, Al-Qur'an. Bân engko' ètèpaghin ka bâ'na. "Khudzuhu," peganglah Al-Qur'an. "Fa inna fihil huda wan nur." Neng Al-Qur'an bâdâ hidayah dan cahaya. Yang kedua, ahli baiti, keluargaku, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hormatin, hormatin, hormatin. Jangan dihina, molja'aghi. Ketiga, wa qiraatil Qur'an, dhâbu Nabi, didiklah anak kalian untuk bisa membaca. Ana' èsoro malaèn, ana' èsoro bâlâin ngajhi. Ma' lè teppa', karna mon pon Qur'anna saè, sadhâjâna saè. "Al-baitul ladzi yuqra'u fihil Qur'an yaktsuru khairuh," rumah. Bengko sè serrèng èbâcaè Qur'an, yaktsuru fihi khairuh, banyak kebaikan-kebaikan di dalamnya. Jembhâr ka orèng sè ngennengngin, mon è lem roma kasebbhut serrèng èbâcaè. Sè biyasa è kanto mon orèng marè maorèp, Mokka' Qur'an napa mokka' HP, yu? Sè èbukka' napa, yu? TikTok napa Facebook, yu? Ajogèt. Sè sabâ' bun adâ' sè nè'-kènè'. Sèra, ana'an. Hah? È sabâ' sè budina, sè bâk rajâ'ân sakonè', embu'en. Sè bun budi dhibi' sè palèng tèngghi sakonè', sèra eppa'an. Lepas tello'an ajhâjhâr, abhâris kabbhi atiktokan. Bâdâ nga' nèka? Ana'an ajogèt jut-liyutan. È tengnga'an embun, noro'aghi kèya. È budi, eppa'an nèng èko kèya. Ya Allah, jhâ' ghulâ. Lebur carètana, jhâ'. Ada. Pas ana' èbâli ajogèt. Ya Allah. Bâdâ nga' nèka? Dhu, sènga'. Tako' embiyan lagghu' dhâng tadâ' omor, pas èjogètèn bân ana'na embiyan, pas nèng èko embiyan. Dina. Kita kabbhi ghi' matèya polana. Betul. Jangan dibiasakan anak ngelakuin hal yang kurang baik. Biasakan anak kita melakukan hal yang terbaik. Mala pon rèng towana tadâ' todusâ, ya jhâ' manglo ana'na pon. Betul. Mangkana dhâbuna tafsir Hamami. Dhâbuna tafsir Hamami, seseorang di saat naza', seseorang beberapa saat sebelum meninggal dunia, ada 70.000 setan. Dhâbuna tafsir Hamami Zaduh, 70.000 setan, 70.000 setan nyemma' ngalèng-lèngèn ka orèng sè pon naza', pon sakarat maot, para' matèya. Setan-setan sè 70.000 menginginkan dia orèng sè sakarat matè kafir, matè ta' neng ridhona Allah Subhanahu. Na'udzubillah min dzalik. Pas dâteng orèng ngala' Qur'an, dia buka surah Yasin, dia baca surah Yasin, èseddhin orèng kasebbhut, "Yasin, wal Qur'anil Hakim." Èbâca bân ana'na. Eppa'na la sakarat la matèya. Ana'na ngala' Qur'an maca Yasin. 70.000 setan kasebbhut nyèngghâ kabbhi, èojâ can. Èojâ bân malaèkat barokana surah Yasin. Bârâmma sè maca Yasin ana'na, mon ana'na molaè ghi' kènè' la èajhâr ajogèt. Bhender? Bârâmma? Bârâmma sè maca Yasin lagghu' pon kita sakaratul maut, mon molaè mangkèn pon èajhâr ajogèt? Ayo. Pas dâ' remma ra, ambu ta' lè ngebbu HP ra, bâ. Ngobbu HP. Ta' masalah. Jangankan sèttong, duwâ', ngobbu HP. Tello', kakalong, kapètto', songkol HP-na. Mon ghi' korang. Ghâbây napa? Ghuna'aghi dâlem hal sè èridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâng ghulâ ghi' moten sèttong hadis, bâri' tafsir Sawi juz 3. "Ad-dunya mal'unah, mal'unah ma fiha." Dhâbuna Nabi, "Ad-dunya mal'unah," dunia dilaknat, dimurka oleh Allah, "mal'unun ma fiha," sesuatu yang ada di dunia juga dimurka oleh Allah, èbâsta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. HP èbâsta bân Allah, sandal èbâsta bân Allah, sepeda motor èbâsta bân Allah, mobil èbâsta bân Allah, sabâ èbâsta bân Allah. "Illa dzikrallah wa ma walahu," kecuali dhunnya sè èghuna'aghi kaangghuy hubungan dzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè andi' sandal, mon sandal èghâbây ngater ana' ka madrasah. Andi' sepeda motor èghâbây nyarè nafakona binè bân ana'. Alakon è kebbhun è sabâ, alandu'an èghâbây nafako. Tidak, ta' èlaknat bân Allah. Ini merupakan kebaikan dari Allah. Ka'dinto merupakan hal lebih yang kita miliki. Nyaman napa ta' nyaman? Obu HP-na, ta' masalah. Gunakan untuk dakwah. Nyengngo' Ustadz Abdul Somad, nyengngo' Gus Baha, bân samacemma. Nyengngo' berita perkembangan-perkembangan ilmu samacemma. Jangan tonton hal-hal yang tidak baik. Betul? Betul. Mangkèn pon laèn zamanna. Kita hidup tanpa HP ta' bisa mangkèn. Ta' bisa. Mangkèn nèka orèng modella bâli' kempos bân sepeda motorra daripada HP-na ngedrop. Bhender? Bhender. Wuh, mon HP-na ngedrop, adhu, posang. Yu, yu, yu. Andi' cash bân, yu. Ngènjhâm ko', yu, apa, Lè'? Dhu, tang HP, yu, ka 20%. HP-na para' tadâ', posang. Sementara sobbhu para' ta' mèlowa èkala' man-nyaman. Bâdâ orèng nga' nèka. Sobbhu abhâjâng tolo' la korang 5 mennit. Èkala' sabiyasa. Tadâ' masalah, ya bisa qadha. HP-na ngedrop, adhu, posang luar biasa. Akhir zaman. Kènto, pon. Betul? Betul. Mangkana, "Alaikum anfusakum," jagalah dirimu. "La yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum." Mon bâ'na termasuk orèng sè ollè hidayah, bân è sabâ' dimma bhâi bâ'na ta' kèra berdampak apapun. Orèng sè jhubâ' ta' kèra berpengaruh ka bâ'na. Mangkana itulah pentingnya pendidikan dan pendidikan-pendidikan. Tong-ontongnga kita bâdâ è Dhisa Pondok Mèrè, semma' bân lembaga, bânnya' langghâr-langghâr, bâdâ Ustadz Baidawi, è dâjâ sakonè' bâdâ Ustadz Zaini, terros ka lao' jhughân bânnya' lembaga-lembaga. Kita merupakan ponapa nyamana? Cara kaangghuy kita mendidik anak-anak kita, kaangghuy bisa ngollè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghulâ ngèmotè sèttong hadis yang sangat luar biasa, sering kita dengar. "Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din." Mangkana dhâbuna sèttong tafsirra, sapa orèng sè Allah berkehendak untuk memberikan kebaikan ka orèng kasebbhut, maka dia bân Allah èpangartè urusan agama, èpangartè bân Allah dâlem urusan agama. Orèng mon èpangartè bân Allah dâlem urusan agama, maka dia orèng yang akan mendapatkan khaira, kebagusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khaira arapa napa? Kajembhârân, kabhunga'an. Napa polè? Kalapangan, lapang dada, bân samacemma. Mon orèng ngartè, faham dâlem urusan agama. Agama jhâ' dina. Mangkana bâdâ polè sèttong hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Hadis sahih. Sebaik-baik kalian adalah orang yang ta'allamal Qur'an, belajar Al-Qur'an dan mengamalkannya dan mengajarkannya. Ka'dinto sè ngangkat, sè adhâbu khairukum, sè adhâbu palèng bhâghus bâ'na adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Dina makè ta' S1. Dina makè ta' S2. Dina makè ta' S3. Tapè ta'allumul Qur'an, belajar Al-Qur'an, wa ta'limul Qur'an, dan mengajarkan Al-Qur'an sudah termasuk khair yang terbaik dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Tapè sènga' jhâ' loppa. Wawuna khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, bâdâ wawuna. Limut lagi li jam'i. Belajar dan mengajarkan. Sakadhâng kan bâdâ orèng ghun belajar malolo, abâ'na ta' kenceng malaèn. Abâ'na dhibi' kor tao. Orèng ètorot budhu. Naudzubillah min dzalik. Bagikan ilmu samampuna, saonèngnga bâgi, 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 karena memang kewajiban kita untuk magi ilmu sè èkaonèngè. Mon onèng bâgi, mon ta' onèng jhâ' omata. Mon onèng bâgi, mon ta' onèng jhâ' omata. Halo. Mon onèng bâgi, mon ta' onèng jhâ' omata. Matao. Mangkana bânnya' ghulâ, bânnya' neng akhir zaman, orèng abhânta, orèng ngokomin samanyaman. Ndak baik, ndak boleh. Ta' kèngèng. Cè' pon ta' onèng, ta' onèng. Mangkana dhâbu Imam Ghazali, bagian daripada tanda orang berilmu adalah di saat dia tidak tahu, dia harus tidak malu untuk berkata, "La adri, aku tidak tahu." Imam Syafi'i pernah ditanya oleh seseorang, dia tidak menjawab, menneng. Diam dengan cukup lama. "Ya Imam, limadza lam tujib?" Imam, kenapa ajunan ta' ajâwâb? Adhâbu Imam Syafi'i, "Kèng kadhâ'. Ghulâ ghi' mèkkèra, pantaskah ghulâ ajâwâb atau tidak?" Ini. Jadi, orang yang tidak banyak bicara belum tentu dia bukan orang yang pintar atau berilmu. Justru orang yang sè bânnya' bhântana, dia bagian daripada orang yang tidak berilmu. Mangkana dhâbuna kètab Az-Zarnuji, dhâbuna kètab Ta'limil Muta'allim, "La tusahibil miksar," janganlah engkau berteman dengan orang yang banyak bicara. Orèng mon bânnya' bhântana jhâ' lako kabhâreng. Bhânta-bhânta, maksudnya bhânta-bhânta sè ta' bermanfaat. Langkong-langkong pas binè'an abhânta ngabhânta orèng, nyellè' bhântana orèng, para' tellasan, adu, ma' sukses, iyâ, yu, aro arajâ rowa. Tatangghâna sukses èkoca' arajâ, bâdâ nga' nèka. Arajâ rowa èkabhânta, sènga' bulân pas sakejjhâ' aghi'. Mon ta' ghun karo-terro karè lapara, tolong dijaga lisannya. Karena orèng ka'ènto, mon ngabhânta orèng, makè lapar kennyang. Bhender, yu? Èngghi. Ngocèk napa karo kacang 5 kilo, èghâdhibi'in kellar sampèyan. Ngocèk kacang 5 kilo, èghâdhibi' kellar sampèyan. Kèng sarat dâri remma, sambi ngabhânta, oh. Sambi ngabhânta, oh. Along-polong èdu-paddu ghân rèng kalèma 10. Tatangghâna karo nyam, bâdâ-bâdâ. Bahaya. Sènga'. Langkong-langkong jhâ' aghi' can sè ghi' bhuru kita bulan puasa. Lisan. Rasanan orèng, bohong, lècèk, sacem-macemma. Namimah, memprovokasi, ta' ollè. Ma'lè kita ta' ghun karo karè lapar, ataupun kita menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan. Para rabu rahimakumullah, di saat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè pottra, ka'ènto merupakan aset yang sangat besar. Sufyan Ats-Tsauri adhâbu, "Ni'amul ilah 'alal ibad katsirah, wa ajalluha najabatul aulad." Nikmat sè Allah berikan terhadap umat manusia itu sangat banyak. Akan tetapi, nikmat yang paling dapat kita rasakan adalah najabatul aulad, ana' sè toro' oca', ana' sè ajembhârraghi ka orèng towa. Dhân ghulâ ngèmodhân sèttong hadis è kètab Al-Jami'us Shaghir. Bâdâ dhâbu sè ka'dinto, "Al-walad mabkhalah." Artèna, ana' terkadang bisa menjadikan orang tua cerrè'. Bâdâ orèng towa èpacerrè' ana'. Bâdâ. Orèng towa sengka sè asadhâka'a, èman sè asadhâka'a, polana tako' ka ana'na. Bâdâ nga' nèka? La, Ma'. Jhâ' sadhâka bân, Ma'. Arapa, Cong? Tobuk la bânnya' la. Tako'. Èbhuntak bân ana'na, tako'. Mabkhala, bânnya' orèng towa èpacerrè' bân ana'na. Majhala, bânnya' orèng towa, maaf, èpagendheng bân ana'na. Betul? Betul. Mellè sepeda motor anyar, Honda Vario. Ollè du arè knalpotta sè dhâri pabrik èbukka' èghântè sè nè'-kènè', tong, dong, dong. Ebban sè pon dhâri Jepang, okoran Jepang kassa', èobâ sè tipis. Bâdâ nga' nèka? Setir sè pon nyaman, korang nyaman ghi' èobâ ka bâbâ. Bâdâ nga' nèka? Sadel sè pon nyaman, èobâ sè tèpèsan. Bâdâ nga' nèka? Napa polè? Pon rong sabhârâng pon. Klakson, èbukka'. Èkoca' bân eppa'na, "Cong, mayu bâ' kabbhi, Cong." "Neng, Pa'. Can ko' rèla, Pa'." Jhâ' noro' bân, Pak. Neng-nengngepan, ta' abhânta. Ma' bisa, ten sè ghi' buru. Majhalah, ghendheng jhâ' po'anan. Bâdâ nga' nèka. Na'udzubillah min dzalik. Ghun karè ngabâsaghi. Sala orèng towana lowang pèssè. Bhender? Sala orèng towana sè mellèyaghi. Lowang pèssè. Neggur ana'na ta' bângal. Ghun èserrang abbâna ana'na langsung nyorot orèng towana. Us. Majhalah, ghendheng jhâ' po ana'. Molaè nga' nèka bahaya. Mahzanah, polè bânnya' ana' dhâddhi tumpuan sossana orèng towa. Orèng towa sossa ana', èpasossa ana', bânnya'. Jhân rajâ ana' bâdâ jhân ajhembhârraghi, nyossa'aghi, bânnya'. Pas dâ'remma carana? Bârâmma carana? Ya du'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa ka dhukon, ta' osa. Nyambi ghulâ, pon, ta' osa. Nyambi mènnya', empon mènnya' mangkèn larang, yu. Baca du'ana. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Coba abhâreng, coba, coba, coba. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Baca du'ana, ghenna' kabbhi neng Al-Qur'an. Ta' osa ka dhukon, ta' osa. Angka' kedua tangannya, sè palèng mandhi du'ana orèng towa. Kadhâng orèng lebih mengandalkan doanya orang lain, montang-montang du'a ta' mandhi, ya, mandhi tang du'ana rowa. Tidak. Allah dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Ayo, du'a bân kabbhi ka sèngko'. "Fahuwa dhamina lakal ijabah fil waqtil ladzi yurid, la fil waqtil ladzi turid." Allah menjamin untuk mengkabulkan doa kita pada saat sè Allah kehendaki, tidak pada saat yang kita inginkan. Yang jelas, kita tidak bisa ngatur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè anyèng-karaanyèng mangkèn kita terro, mon Allah ta' kasokan, tidak akan mungkin terjadi. Kabbhi padâ ngantos pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâbâjeng adu'a, adu'a nyemma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adu'a dhibi', pon, du'a dhibi'. Jhâ' bhâi ta' onèng la, ca' Arab, mon ca' Madhurâ, ta' napa. Onḍhullaghi, mon. Dhâng malem jâgâ. Rèng towana dhâng malem jâgâ. Mon orèng towana dhâng malem aghelluk ghuling. Tèdung molaè kol 10. Ngèdhing kol 10 abân. Ana'na mellèr ta' èdu'aaghi. Iyâ jhân dhâddhi. Bhender. Sè asalla semmèra neng sèttong macem bârâna obâ duwâ', apa? Ta' teppa' èdu'aaghi bân rèng towana. Jhâ' amok polè. Dhâbuna emba lambâ', mon andi' ana' la rajâ, jhâ' papadâ bân adhidhi' ana' ghi' kènè'. Empon. Mon panjhennengngan pottrana pon omor 15 taon, jhâ' ko'-tako'en nyabâghi toghellân kaju. Èlabân bân ana'na. "Ayo, Pak, duel, Pak." Èko, Pak. Ayo. Jenengan la omor 40, 50. Ghing-ghing-ghing. Nah, ran pon ghi' omor 15, entan du sakalèyan alerpo, Pak. Carana adhidhi' ana', ana' mon la pon rajâ, la pon dibâsa, dhidhi' kalabân akhlak, terutama du'aaghi. Mon ghi' omor 7 taon, ko' tako'. Omor 10 taon, ko' tako'. Ngocong, bisa. Kèng mon la omor 15, 20, jhâ' ko' tako'. Alabân ana'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana'. Tantangan kita ana'. Mangkana sampè' bâdâ sèttong riwayat adhâbuwâghi, bâdâ sèttong orèng adhingghâl dhunnya. Dia neng è kobhur ghetton. Dhu, "Bimadza niltu hadza?" Ma' bisa kaulâ ollè nga' nèka bânnya'an? Dâri sèra nèka, dâri sèra'an rèm-kèrèm nèka sè ghus-bhâghus dâri sèra'an nèka? Kaulâ ta' pernah ngalakonè, kaulâ ta' pernah merasakan ngalakonè amal enga' nèka. Tapè nèka dâri sèra nèka? Ma' dâpa' kabbhi ka kaulâ, dâri sèra nèka? Faqila, pas bâdâ sè adhâbu, "Bistighfari waladik lak." Nèka sabâb istighfarra pottrana panjhennengngan ka panjhennengngan. Ya Allah. Rèng towa la matè èkobhur, èbhendhem, ana' maca istighfar, "Astaghfirullah li walidayya, astaghfirullah li walidayya," dâpa' ka dâlem kobhur rèng towa, tembus ka dâlem kobhur rèng towa. Du'ana ana', istighfarra ana'. Terrona bhunten bân andi' ana' nga' nèka. Ghi' bhuru, ongghâ ka pentas. Èwisuda, ngennèng lomba, ngennèng juara. Bahagia luar biasa orèng seppona, betul? Ongghuwân, betul? Bhunga eppa'en, bhunga embu'en, dâremma bhungana mon pas ghu'-lagghu', di saat eppa' embu' la tadâ' omor, ana' bisa èkèrèm Fatihah, bârâmma bhungana? Tadâ' bhândhingan. Fotona ana' sè juara èpampang è attassa tèmbo'. Èsabâ' è ruang tamu, tang ana' juara, orang tua bangga. Akan tetapi lebih bangga ghu'-lagghu' di saat abâ' matè, ana' bisa adu'aaghi, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Tapi ini tidak pernah terbayangkan oleh kita. Kita kadhâng rogun ngabâssaghi nilai prestasi sesaat, tapè prestasi as-sa'adatul abadiyah tidak pernah kita bayangkan. Du'ana ana' terus mengalir. Waladin saleh, ana' sè mendoakan kedua orang tua, ta' kèra bhâkal lopot. Nabi ta' kèra lècèk. Mangkana ana' kodhu patao ngajhi. Bârâmma sè maca'a Yasin mon ta' tao maca Qur-, bârâmma sè maca'a tahlil mon ta' tao maca Qur-, bârâmma sè maca'a astaghfirullahaladzim mon ta' tao huruf hija'i. Mangkana dhâbuna kètab Ta'limul Muta'allim, orèng nyarè ilmu kodhu sarè ilmu kadâ', ilmu agama yang dibutuhkan fil hal. Ilmu agama yang dibutuhkan saat ini juga. Tidak bisa ditunda dan ditunda. Apa itu? Contoh, awudu. Bâdâ. Mangkèn bhuto ilmuna wudu, mangkèn juga ana'-ana' kita bâlâi carana awudu. Ropana syarat wudu di antaranya mon abeddhâ' kodhu sabun mowana. Bâdâ rèng pondhuk mirip mon abeddhâ' ta' èsabun. Halo. Mon ta' nyaot deh lah. Dek, Pak. Larang, ra. Kèng tompa' saghâmi' ngobângin. Tompa' èsabun, ra. Jhâ' jhâta 12 jam kènto. Èlang kinclongnga, ra. Ais, paya. Mennang ka beddhâ' napa mennang ka solat? Halo. Mennang ka beddhâ' napa mennang ka solat? Mon cahaya beddhâ' karogun sebatas èpèpè malolo. Betul? Kèng mon cahaya solat pèpè bân atè. Betul? Mon karogun pèpèna sè bersinar, iyâ ghun pèpèna malolo bân mowana. Atèna kosong. Kèng mon cahaya solat tembus dâri mowa sampè' ka atè. Jhâ' man-èman jhennengngan. Awudu, bâjâna awudu. Langsung sabun. Kan cè' bâdâ sabunna. Bâdâ sabunna, yu. Mon mellè beddhâ' binè'an kan bâdâ sabunna ghi? Èngghi, bâdâ. Bâdâ macem bâdâ bâgi' biyan sabunna, bâdâ bâgi' sabun biyasa. Macem duwâ', sèttong. Sèttong sabunna. Ghi. Onèng ghulâ. Padâ polana. Bâdâ ghulâ kèya. Beddhâ' dasar. Sia. Dasar pelembab. Bâdâ. Ada. Marè pelembab napa karo sè kerrèng karo? Empek-teppekaghi karo. Lapis tello'. Lapis tello' beddhâ'ân. Kadhâng sampè' lapis empa'. Bagus, bagus. Untuk siapa? Untuk suami. Suamina sèra? Suamina dhibi'. Mon suamina orèng, empon. Adzan dhuhur, abhâjângnga ka jeddhing, mellè sabun-sabun. Ghenna', pakètan. Ollè bân bun-sabunan. Lèkor jhâ' sabun ka sabun uwing, la. Ngèrèng somowan ghânèka rosak sampèyan dhâggi', Pak. Soalla biyasana mon beddhâ', biyasana nèka. Mon beddhâ'ân merek Wardah, sia. Mon beddhâ'ân merek Wardah, sampè' ka sabunna pon merek, pembersih pon merek Wardah. Kabbhi Wardah. Beddhâ'ân Sari Ayu, pembersih pon merek Sari Ayu. Sabun pon merek Sari Ayu. Sambi. Marè abhâjâng, pasang polè beddhâ'ân. Asar kejjhâ' aghi'. Kan ta' batal wudu. Ta' osa ngala' wudu. Jhâ' man-èman. Sabbhân ghulâ parna entar ka Wali Lapan. Kèng pojhur bânnè rombongan ghulâ. Bâdâ orèng awudu, kalowar dâri tempat wudu, abhâjâng. Abu. Jangankan beddhâ'na, lèpènna pagghun. Ya Allah, ta' mèkkèr. Lèpènna pagghun. Pagghun ta' èlang. Bâ, dâ' remma pas aèng sè dâpa' ka kolè' ghânèka, pas. Mangkana kodhu èsa, lipstikka kodhu beddhâ'ân kodhu lamon ngala'a nèka bânnya' orèng sè korang merhatiyaghi. Ghi' ta' onèng nèka. Napa kèng korang merhatiyaghi, napa jhât kèng ta' onèng? Naudzubillah min dzalik. Ilmu yang dibutuhkan saat ini juga. Tengghulâ mator. Parlo kabâlâ dâ' para panjhennengngan. Bâdâ sèttong dhâbu, "Al-asbab, aqwal asbab al-muhassilah lil arzak." Sebab yang paling bisa najhâ' ka rezeki, sebab cara sè palèng bisa maghâmpang dâteng rezeki, sèttong dhâbuna kètab. "As-salatu ma'a adaiha bi kamali." Sèttong karo ghun carana, abhâjâng kalabân sèttong. Mangkèn bânnya' orèng bhuto obâng. Nyarè obâng malarat. Sabbhân bâdâ korona. Mangkèn korona tadâ', bâu omikron. Omikron bâdâ polè, pon tadâ', ta' onèng bâdâ napa polè nèka. Ron, ron, ron. Dâ' budi palèng napa nèka? Bânnè Gufron. Gufron dâ' lao' pastè ghi' bârâmma. Bânnya' orèng bhuto obâng. Obâng tamba malarat. Mènnya' lambâ' sè saliter 14.000, mangkèn pon 22.000, tamba larang. Tamba sulit. Dâ' remma carana pas. Kaangghuy narè' rejekkè dhâbuna kètab sèttong. Aqwal asbab. Solat. Tapè solat ta' kodhu èpasamporna. Abhâjâng jhâ' kor marè. Pateppa' tuma'ninana, pateppa' ruku'na, pateppa', plus otomatis juga wudu'na paghenna. Mon ngala' wudu' paghenna. Kadhâng bâdâ orèng, "Kaulâ pon abhâjâng, ra, kaulâ ta' toman ngodo'èn solat, tapè kaulâ ma' pagghun malarat rejekkè." Jhâreng mon awudu' ta' èsabun, pèpèn pagghun bânnya' dibedda'. Ngala' wudu', maaf, saporana. Marè akemmè ta' akèla. Betul. Bâdâ enga' nèka? Asarongan. Bâh, nèka ongghuwân nèka, Pak. Nèka mon ta' èsapora nèka bahaya nèka. Bâkal èngghi? Èngghi nèka. Nèka bhârâng ènthèng sapèlè, tapè ongghuwân nèka. Asarongan. Entar nyengok panjhân ka sabâ bârâ'. Sepedaan, sere. Dâpa' ka tengnga sabâ, ma' ajhughâmmè ko'. Ngabâssaghi bârâ' tèmor jhâ' lao', la kollè ma' lèbât saparapat, tadâ' orèng, toju' akemmè. Ser. Nganggep nambâ uria rè. Pas, tadâ' aèng. Maaf, cangkolang. Ta' acèwo'. Langsung ègettès, gettès, gettès, pasang sarong. Pas, manjheng maghrib. Ngala' wudu ka jeddhing, ongghâ ka langghâr. Makè abhâjâng mon najisan sè angghuy, iyâ padâ bhâi. Mangkana kodhu ajhâr. Ilmu agama yang dibutuhkan saat ini juga, kita harus belajar saat ini juga. Ropana di antara tentang najis. Napa? Najis. Binè'an polè. Maaf, saporana. Mon ra-kora è dâpor, jhâ' bân-sarobân. Cerakem, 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 cerakem. Bo, jhâ' buk-cabughân. Bâdâ bak, aèngnga bak bhenning, bâdâ bak, bak lekko, bâdâ bak polè, aèngnga cè' bânnya'an kapowan. Ècapok, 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 èongghâ, èserbit, èbâghi kasalameddhân, iyâ, dâ'ân. Iyâ, bâri' bhârâng najis. Nyalameddhin pangaseppo, iyâ, dâ', sè èbâghi bhârâng najis. Dâ' remma. Mangkana dhâbuna Sullam, sè palèng ghâmpang adalah datangkan air. Ngangghuy eppèt nyarè pancoran, nè'-kènè' sannyo, soccè'èn sèndo'en, kosot pèrèngnga bâghi, bagus, betul? Betul. Dhâddhi orèng kita asholat bânnè kor marè. As-shalah ma'a adabiha, kita asholat sesuai dengan aturannya, tata kramana èlakonè kabbhi, ini merupakan sebab sè palèng kuat untuk mempermudah toronna rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr kita sadhâjâna dhâddhi orèng sè tekun asholat bân bisa ngalakon sadhâjâ tata kramana sholat. Amin, Allahumma amin. Sè sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè ghâmpang kaangghuy ngolè rejekkè sè halal, sè bânnya', bân sè barokah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto saos sè abdhina bisa atorraghi dâ' para panjhennengngan sadhâjâna. Nyo'on pangapora sè bânnya' sobung bâtessa, mon bâdâ khilafan bân kacangkolangan. Èngghi. Nyo'on pangaporana atas khilafan bân kacangkolangan. Astaghfirullahal'azim li qauli hadza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.